الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي جعل صلاة الجمعة من شعائر الإسلام وفرضها على أمة محمد عليه الصلاة والسلام لتكون مكفرة للذنوب ومطهرة للآثام نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي يكرم المؤمنين والمؤمنات برؤية جماله في دار السلام ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث بالدعوة وهي إلى دار السلام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده خصوصا منهم على الأئمة خلفاء رسول الله على التحقيق أمير المؤمنين حضرة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أيها المؤمنون الحاضرون اتقوا الله واطيعوا إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم والذين هم عن اللغو مغرضون صدق الله العظيم Muhterem musulmanlar, bizim bugünki hutbemizniñ mevzusı, Mümin fayda bermegen işnen meşğul olmaz aqqında olacaqtır. Sayğılı cemaat, Yüce Rabbimiz insanğa sayısız, esapsız nimetler berdi. Olardan eñ müimi ömür baylığımız olğan ve ayatnıñ özü qabul etilgen vaqıt nimetidir. Quran-ı Kerimniñ bazı surelerinde Yüce Rabbimiz vaqıtqa yemin etip sözge başlay. Quşluq vaqtına, küneşke, ayğa, tañ atar vaqıtqa yemin etip başlağan ayetler vaqıt aqiqatına diqqatımıznı çeke. Namaz, oraza, zekât, hacılıq kibi temel ibadetlerniñ mahsus vaqıtnen belli etilmesi de bu aqiqatnıñ emiyetini daa da arttıra. Aziz müminler, bir buz parçası kibi tez erigen ömür baylığınıñ er saniyesini öz-özümizni esapqa çekip ve tefekkür etip, qıymetli yapmaq kerekmiz. Quran-ı Kerimde Rabbimiz bizlerge böyle buyura, Asırğa yemin etem ki, insan kerçekten ziyan içindedir. Bu ziyandan ancaq iman etip, yahşı işler yapqanlar, bir-birine aqiqatnı ve sabırnı tevsiye etkenler müstesnadır. Vaqıtqa yeminnen başlağan bu ayetlerden añlaşıla ki, faydasız keçken er saniye insan ömrü içün bir ğayıptır. İman, hayırlı işler, aqiqatnı ve sabırnı tevsiye etmeknen keçken vaqıt ise qazançqa aylanıp dünya ve ahiret ayatımıznı abadanlaştırır. Vaqıtnıñ degerini añlağan bir qul olmaq, mümin olmaqnıñ alâmetlerinden biridir. Bir de Rabbimiz Quran-ı Kerimde müminlerniñ vasıflarını añğanda, olar fayda bermegen işlerden ve sözlerden yüz çevireler, dep buyura. Bu sebepten mümin olaraq künlük, aftalıq, aylıq ve yıllıq planlar yapıp, vaqtımıznı ibadet, çalışuv, raatlanuv ve diger müim işlerimiz içün faydalı qullanmaq kerekmiz. Qoranta, soy-sop, dost ve qomşularımızğa vaqıt ayırmaq, onlarğa faydalı olmaq kerekmiz. Oqup araştırmaq, bilgili ve muvafaqiyetli olmaq içün de ğayret köstermek kerekmiz. Sayğılı musulmanlar, ahiret kününde vaqtımıznı nenen ve nasıl keçirgenimiz aqqında mahsus sorulacaqmız. Maqsatlarımıznı, imtiyazlarımıznı buña köre belgilep, vaqıt israfını yapmamaq kerekmiz. Vaqtım yoq, daa erte, soñ yaparım kibi manaçıqlarnıñ arqasına sığınmaq, saip olğan vaqıt nimetiniñ degerini bilip olmağanımızdan kele. Rasulullah salâlâhu aleyhi ve sellem Efendimiz bu mevzunen alâqalı bizlerge böyle buyurğan, İnsan eki nimetniñ qıymetini aqqınen bilemegen. Bular sağlıq ve zaman nimetleridir. Bu sebepten yaşlıq. Sağlıq, baylıq ve ayat kibi müim nimetlerni israf etmekten uzaq olmaq kerekmiz. Saatlarce qumar sofralarında vaqıt israf etip, dinimiz hoş körmegen yerlerde sabalamaq, aram ve faydası olmağan işlernen meşğul olmaq dünya ve ahiret ayatımıznı öz ellerimiznen telükege atmaq demektir. Aziz musulmanlar, başta ibadetlerimiz olmaq üzere, bütün işlerimizni vaqtında ve eñ doğru şekilde yapmaq içün ğayret köstermek kerekmiz. Unutmayıq ki, tünevin keçti, yarın ne olacağı aqqında bir bilgimiz yoqtur. İçinde olğan anımız ayatımıznıñ eñ qıymetli anıdır. Aysa bugünniñ işini yarınğa qaldırmayıq. Hutbemizni Allahnıñ Rasulü Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve selem Efendimizniñ şu müim tenbiyesinden bitireyik, inşallah. Qartlıq kelmezden evel yaşlıqnıñ, hastalıq kelmezden evel sağlıqnıñ, fuqarelik kelmezden evel baylıqnıñ, ölüm kelmezden evel ayatnıñ ve başıñızğa bir iş kelmezden evel boş vaqıtnıñ qıymetini biliñiz. Allahu Teala cümlemizni ömrüniñ er bir anını faydalı keçirgen qullarından olmamıznı nasip eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve ebleğen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamden kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehameti şani şerefi safiy. Feqale azze ve celle min qailin muhbiran ve amiran, İnnallaha ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, ya eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ seyyidinâ Muhammed. İbadallah, İnnallaha ya'muru bil-adli vel-ihsani ve ita'i zil-qurba ve yenha ve yenha anil-fahşai vel-munkeri vel-bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Sayğılı musulmanlar, keçken cuma namazımızda toplanğan sadaqanıñ miqdarı 895 grivnâdır, toplam olaraq ise 130 biñ 515 grivnâdır. Allahu Teala vermiş ve verecek olduğumuz sadaqalarımıznı, qılacaq.